Sevgili izleyiciler, bugün Ankara Gölbaşı'nda şömine deyince akla ilk gelen isim Türtaş Şömine'deyiz. Ve hemen yanımızda firmamızın sahibi Ümmet Bey var. Merhabalar efendim. Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz, hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız? Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Buyurun sohbetimize ofisimizde devam edelim. Peki, teşekkürler. Ümmet Bey, bize Türtaş Şömine'yi anlatır mısınız? Türtaş Şömine 1986 yılında Çankaya Yıldız Mahallesi'nde Turan Güneş Bulvarı üzerindeki dükkanımızda faaliyetine başladı. Ve bugüne kadar Aşağı Erancı, Gölbaşı ve Bala Makası'ndaki fabrikamızda faaliyetini devam ettirdi. Siz üretim yapan bir firmasınız. Bize imalatınızdan bahseder misiniz? İmalatlarımızın dış giydirmeleri kendi atölyemizde hazırlanmakta. İç hazneleri Fransız bir firmayla 1996 yılından beri çalışıyoruz ve dışarıdan temin ediyoruz. Peki şöminenin dış yüzeyinde doğal taşlar mı kullanıyorsunuz? Daha çok evet doğal taş, mermer ve doğal taşlar. Bunun yanında granit de az da olsa kullanılıyor. Evet. Bize müşteri portföyünüzden ve çevrenizden de bahseder misiniz? Çoğunlukla Ankara'ya çalışıyoruz. Ankara dışında Kayseri ve Konya ve diğer iller ama ağırlıklı olarak bu 3 il. Yurt dışına da malzeme sattığımız olmuştur. Örneğin Rusya, Gürcistan ama çok az da olsa satılmıştır. Evet. Ümmet Bey, teşekkür ederiz. Çok keyifli bir röportajdı. Sizin sayenizde de Türtaş Şömine'yi yakından tanımış olduk. Biz teşekkür ederiz. Şömine yaptıracaklara showroom'umuza bekliyoruz.